Helo, Adam dw i, a dwi wedi bod yn fisi yn adeiladu cartref bach i'r pryfed. Mae pryfed yn bwysig iawn yn yr ardd. Felly dewch dy fi i ddysgu siwt achwch chi adeiladu gwesty pryfed. Er mwyn creu ein gwesty pryfed, bydd angen ni ailgylchu hen fotel plastig, bydd angen brige neu ffyn bambŵ arno ni, bydd angen siswrn a chortyn. Felly'r cam cynta, mae angen ni dorri'r botel. Mae angen ni tynnu'r clawr oddi yna, ac wedyn, gyda siswrn, ei dorri fe, torri'r pen i ffwrdd. Ond mae hwn yn gallu bod yn finiog iawn, felly mae angen bod yn ofalus tu hwnt. Os ych chi'n ansicr, gofynnwch am help gan oedolyn. Felly, gyda'r siswrn, gwasgwch y botel lawr fel bod dim ar yn y botel. Ewch gyda'r siswrn a thorwch y pen i ffwrdd fel hyn. Nesaf, mae angen ni gadw'r darn hwn i adeiladu'r gwesty pryfed. Felly, gyda'r darn yma sy'n wastraff, gosodwch e yn y bin ailgylchu. Gyda'r botel, mae angen ni osod y brige neu'r ffyn bambŵ yn ei ganol e. Felly, dillanw fe'n ar a deg fel hyn, gyda'r brige i gyd. Allwch chi gymysgu fel an os gyda chi bach o bopeth. Ac wedyn, pan bydd hwn yn llawn dop, bydd y pryfed bach wrth i bodd yn mynd i gwoto a chreu cartref bach newydd yn y tyllau sydd yn y brige. A dyna ni. Ni bron di cwpla, mae angen gwasgu'r brige i gyd mewn yn sownd fel bod nhw ddim yn rhydd, a sgwlwch, cartref perffaith i bob math o bryfed. Ni bron yn barod i osod hwn yn yr ardd, ond os ni'n dymuno hongiannau mewn coeden, mae angen i ni osod cortyn o amgylch i ganol e. Felly gyda chortyn, fel hyn, unrhyw cortyn sydd gyda chi o'r llaw, gosodwch e o dan y gwesty pryfed fel hyn, ac yna, gwneud cwlwm, chi'n cofio fel mae gwneud cwlwm lasses, yn yr un ffordd, gyda'r cortyn yma, mae angen i wasgu fe'n dyn, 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 fel bod y cortyn ddim yn dod yn rhydd. Ac yn olaf, i ni'n barod i osod y gwesty pryfed yn yr ardd a'r goeden. Mae pryfed mor bwysig i ni fel garddwyr. Maen nhw'n helpu ni beichio'r blodau. Mae chwilod bach hefyd yn torri lawr y darnau bach o bren yna a gadw nhw bwdri'r ddaear. Ond maen nhw hefyd yn bwysig i fyd natur, yn bwydo'r adar o bob math. Allwch chi feddwl pa fath o bryfed sy'n byw yn eich gardd chi, a beth am fynd ati i greu cartref bach ar gyfer pob un ohonynt hefyd.